agdahon mo siya kay siyang manuluwas sa pagsulod sa ting puso mo kung makaamal ka. Ginapalabay ko ikaw sa pagsunod sa sining malito na mga pagpamamuhay. Dira lang sa inyong kulukuhan. Palihog, sunda ining pagpamamuhay. Labing gamahanan mo Diyos. Ginakilala ko ang ako ng salamat. Akon ini ginahinugsuran. Ginoong Jesus, ginatuuhan ko ikaw, nga akon Diyos, pag akon manluluwas. Ginaagda ko ikaw, Ginoong Jesus, na magsulod sa akon puso. Ginabaton ko ikaw, nga akon Diyos, pag akon manluluwas. Sugod siya nga gabi, ginahalat ko sa imo ang akong ipagkabuhi. Salamat sa imong kaluwasan na ginhatag sa akon. Imo ginaman sa kong sa kalari.